Saludos mi gente. Hoy es domingo 24 de marzo. Vamos para el lago, para el área de Guadiana, La Plata. Sacamos ratito para pescar hoy. Vamos a estar mediodía. Vamos a ver cómo nos va el día de hoy. Como siempre, vamos a tirar los plumillas, los flux, la baby go y un par de cositas más. Vamos a ver cómo nos va el día de hoy. Nos veo en el lago. Bueno mi gente, estamos aquí, vamos a montar este señuelito que es topwater. Se llama el Villa Racer 007. Este señuelo es topwater. Vamos a probarlo, a ver cómo funciona. Y así tenemos resultados con él. Este señorito lo puede conseguir en JR Fishing Shop, en Dorado. Y vamos a ver qué resultados tiene. Se le tiraron. Bueno, ya tuvo el primer strike. Me soltó. Repetimos. Tenía algo. Ahí está. Ahí está. Vamos primero. Ya va el primerito. Bonito.
release. Precioso. Diantre, mano. Qué cosa brutal. Release. Bótalo. Bueno. Release. Déjame poner esto bien otra vez. Pero lo vas a sacar. A que lo saques. Sí, no, tú no te puedes ir de ahí hasta que yo saque esto. Mumbre. Salió. Está bonito. Ahora sí.
amarillita de 8 Manuel, amarilla y blanca. Ahí tenemos este bonito. Diante, está gordo, gordo, gordo. Mira para allá. Tú una hembrita. Bonito, me costó. Mire. $14 y cuarto. $14 y cuarto, pero está pesado. Vamos a ver cuánto pesa, porque yo lo siento pesado, pesado. Para la medida. Se le doy 1.9, casi 2 libras. Un gordito, gordito. Bueno, mi gente, ahora aquí se me apagó la GoPro sin batería. Vamos a darle release. Él está bien, bien activo. Ahí va. Ahí se fue. Tenemos otro con la plumilla. Chiquitín. Release.
potito. Va a comer. Qué guapotito, se come bien hoy. Coño, está bueno. Mira para allá. Así aparato. Ahora sí. Vamos allá. 22 bonito. Para que tiene el geo de la pasión aquí. Está bonito, este tiene como 14 también. Vamos a darle release. Vamos, ahí se fue. Tenemos otro. Plumilla de Don Manuel. Release. Vamos al otro.
La plumilla Manuel también. Release. Ahí está. Vengo. Si lo tenemos o se encajó. Está todavía. Ahí. Ay, ¿dónde está encajado? Ah, guapote. Era un guapote. Otro para la comida. Ay, Dios mío. ¿Qué clase de pinto? ¿Qué clase de pinto? Vamos a ver. Diante, ¿qué clase de pinto? Ahí está, se me gustó más. Antes, métele otra vez, ¿qué pasó? Mi miedo. Ahí. Ya, tres. Métele. Ese sequito, se no va a dar más nada. No, a ver si queda algo por aquí. Ah, qué clase de pinto. Ese es el que a mí me hace falta, ese que tiene de los pies. Bueno, mi gente, ya estamos saliendo del lago. El día de hoy al principio estuvo mala la pica, bastante mala. Es lo que descubrimos con que estaban picando, pero picaron con la plumilla, picó con los flux, y ya por la tarde, después del mediodía, digo, ahora es la 1, pero como a las 11, empezó a ponerse buena la pica otra vez. Cogimos par de tucunares. También tenemos guapotes, que eso me los voy a traer para comérmelos. Los guapotes y los red devil que cogí para ahora, para Semana Santa. Nada, se puso buena al final. No estuvo tan buena como otros días. El sol está caliente y el lago está todavía alto, que eso es un factor bastante importante. Pero nada, nos curamos. No olvides suscribirte al canal, dale like, compártelo, comenta y nos vemos la próxima.